jube valmis ehitatud ära, nad tahavad turistum saata tehtud. Tere õhtus, Põltsamu linnapea. Uunu Valdus, Põltsamu linnavoliku käsimes. Tere õhtus. Tere. Tere vist. Ja meie kirikupõtaja. Ja arvan, et kõrgis. Kõrgis tõrge kõrgis võiks. Täna, tõrge tere. Tere õhtus. Meie valdaja. Meie kohtsime jäkemas juba. Harri Lukke, Adavre lihadustus. Tere tõrge. Tere õhtus pension. Joo, näin. Peri. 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 Ei või. Olgisa. Tere, arvon. Tere. Tere. Tere, ma ei näe vastu valgust. Tere. See oli sahtre, puu, kuur ja kõik muud. Vahe seis sai ära, et saaks ühe. Ja see on nüüd koht, kus toimub meil selle humanitaarabi ja nüüd ka juba oma rahva annetuste müük. Sümboolse hinna eest, kõik on odavad. Seda on võimalik siit kõik kontrollida ja vaadata, mis nad tegelikult on. No, mis ma saan? Vaadab on järgi. 30 krooni küsitakse selle ülikonna eest, see on ülikond. Ja järjekorda ei ole uksada. On küll. On. Ja siis saadud raha, mis me siit saame, aga siin tegutseb siis nagu linnavalitsuse sotsiaalabial mutiklubi. Mutiklubi naised, kõik need taamid siin, siis üks teseal käivad abis seda neid asjade müügi juures. Omakorda saadud rahast toetame oma lapsi kooli. Püüdke maista, meie mutid toovad teile kohe siit sooja teed ja pakun siin oma toodetud, mis meil siin olge head võtke, kes soovib talu piim. Jõud energiat on. Rumi on. Aga olge kenad. Üldiselt häid lampaid läheb palju ühte lampu. Oh, jah, jah. Ja meid ka puhub. Proovad ega, ma ei saa ju... Enne viia siis tehakse liha leiva ka, nii nagu vanasti talus tehti. Ja nii kõlbab seda pekka süüa. Seda pekka lõub alad süüa. Tähti juhu. Ola siit. Ma annan siit asja. Tähti kohe, et laguneb.
Riigikogu poole pealt eraldati sotsiaalkomisjoni kätte anti ja siis sai teda taastama hakata. Ja nüüd ta siis sellisena ta siin meil on. Ja teine asi, iga algatus, mis tuleb altpoolt, sellel on elujõud sees. Ja siin on Sirje, nelja lapse ema, kaksikud poisid veel ka nende seas. Tema tuli ükskord sellise ideega, et võtame need palju lapsest emad kokku. Aga võtsime välja kõik need nimed siis, kes meil oleks, siis me ei leidnud niisugust kõvat löögirusikat, kes hakkaks asja vedama. Ja siis otsisime sealt üles 4-5 prouad, keda me arvasin, kellest saab nagu jälle kaasabi. Kutsusime kokku ja kui nad kõik mõistsid selle algatuse heaks, siis kuulutasime kohalikus lehes ja palusime kultuurimaija. Ja endalegi üllatuseks tuli väga palju naisi kokku ja nüüd ei ole mitte meil palju lastelist emade klubi, vaid meil on nüüd lihtsalt emade klubi, mis on ristitud, mille nimi on Mutiklubi. Ja see on, noh, tiedate, keelemees tiedate väga hästi, kust ja kui hästi see hakkab põlama. Ja meil seitse, kõige vanem on 57. Ja kõige rikkama ema on 9-lapseline, see on meil auliige, kes tuleb Eesti perefondi päevale Eskooli tamärgid. Ja meil on oma kroonikaraamat, ma võime sealt näidata, kus me siis oleme algusest peale seda pidanud arvestust. Esimene suurim üritus. Eile sai meil täpselt aasta täis, nii et meil on sünnipäev. Ja palun võite täitsa vaadata. Siis aasta sai täis esimene suurem üritus, mis meil üldse oli, oli emadepäeva tähistamine. Selleks kuulutasime maha, et teeme siis õnneloosimised, kus iga loos võidab. 5-kroonised loosid olid ja siis me olime tegemised iga jälle sellele tõesti katte saada, aga katte me saime ja piletid oli nagu tahetud rohkemgi. Loosimine oli avalik. Sponsorite abi muidugi kasutasime. Käisime ise otsimas, omade kodudest saime ja väga paljud inimesed tõid ka nii, et omad inimesed tõid sellised inimesed, kelle käest me ju üksteist tunneme väikses linnas, kelle käest ei osan nagu oodategi ja lausa tundsid, et kaelus jääb kitseks kui inimesed, kes tõid. See oli ääretult südant soojatav ja ütleks seda, et meie inimesed on hakkanud annetama. Sotsiaalkomissionis on üks eratootjate liidu, kelle allumus on üks kauplus, siis sellest samast saadud rahast kantakse, nüüd me oleme teinud selle 10 000 kauppa, selle aktsiaseltsi arvele. Meil on tehtud omal paperilid pakkad pitsatiga ja mis on kustutatud, mis on 10 kroonised ja mida me siis saame nii komissioni kaasabil ja anname inimestele ja inimesed saab, läheb sinna kauplusse. Selle, me nimetused ise eurorahadeks ja selle nende kollate või oranside rongidega saab sealt poest kõiki. On teil mõni siin ka? Ei ole. Ei ole. Jah, ma arvan, et muidu Tallinnas seal läinud eurorahaga. Ja nende eest saab sellest kauplust see nurme pood ja kõike peale alkoholi ja suitsu. Kui ta läheb, tahab sealt ikka kas või lapsele majustust, leiab, et on vaja või ostab ta liha või ostab ta piima või leiba, see on juba tema asi. Meie sinna vahele see... Aga kas suitsu... Ei saa. Tuha toosi? Seal tuha toosi õnneks ei ole müügil. Aga kas siin on? Küll me leiame midagi, aga muidugi ametlik tuha toosi meil ei ole. Me oleme natuke heas mõttes konkurentid ja püüame üksteisest ette jõuda. Teisel pool jõge on kiriku samasugune pool. Meil ei ole muidugi nii ilusti remondit ja meil on halvemas olukorras, aga me püüame siis üksteisest odavamaid hindasid aina panna. Aga kliente vist jätkub meile mõlematele ja ilmselt meie rahval on pigas ajaks veel sellist odava riide saamise vajadus. Eriti laste osas lapsed kasvavad ja vajavad pidevalt uusi riided ja maapiirkonnas on ka inimestele sisse tuleb nii väike, et ei jõuta osta laste riide. Aga see täiesti lahendab selle probleemi ära ja ma usun, et on kõiki riideid, mis lastele vaja on pakkuda ja saada. Ja muidugi meeldiv oli see adventiaegi koos, siis minu poolt oli küünla süütamine
ja paar sõna lastele ja kas siis kirikukoolid lausid või lastekoolid siin ja nii me siis adventi pühapäeva veetsime ja aga siit mutiklubi poolt olid päkkapikud ja kõik muu lõbusad asjad juurde. Kuulugi. Rääkige sellest täpselt. No, ma ei taha mitte nimesid muidugi aga noh, mis laadi pinged on? Töötus on kõige valusam probleem ja kuna meil on väga palju olnud põllumajandusega seotud ja põllumajandust on jäänud nagu ilma tööta nüüd inimesed suures osas ja eriti ütleks veel seda, et kui noored inimesed veel leiavad, aga inimesed, kes on juba 40 ja vanemad, siis neil on raske leida. Ja kõige raskemas stressis, kellega on tulnud nagu suhelda, ütleks isegi seda, et lausa suitsiidist päästa inimene ära. Need on olnud niisugused, kes on 4-5 aastat on nagu pensionist puudu. Ta on töökoha kaotanud, ta on elupäevad teinud käsu järgi. Ta nagu ei jaga enam, et ise midagi teha ja kui teda väljagi kohta kuskile. Ja siis ta on jäänud, töötusaeg on läbi, tal ei ole enam haigekassakaarti. Ta tunneb, et teda ei ole üldse siin vaja, et milleks ma siin veel olen teistele koormaks ja kaks niisugust väga kurba juhtumit on. Aga need öösa, mis me oleme ära päästnud. Kuidas te sellest teada saite, et asja on kriitiline? Ma ei teagi, kes ma saan selle kõike rääkidagi. Noh, meil sõpru on palju. Meil on sõpru palju. Ja alati ütleks seda, et on nagu teile nagu reeglina, kui keegi räägib naabrist, või üle naabrist midagi niisugest palusat asja, siis seda võib uskuda. Ja siis tuleb kohe kohale minna, kui midagi märgatakse. Mõni jätkub või hakkab nagu endal silma teada, et misugune see inimene enne oli ja enam ei näe teda liikumas. Miks? Et siis tuleb ta kodust üles otsida. Ja me oleme kasutanud neid sama eurorahased nende inimeste juures. Need on reeglina olnud niisugused inimesed, kes ei tule linnavalitsusse abi paluma. Reeglina ma ütleks seda. Noh, uhkusest ja... Ei oska ütelda, kas see on uhkus nüüd või kudagi... Kudagi niisugune... Need on kõik olnud sellised ausad inimesed kogu aeg ja temal ei mahu see pähe, et miks ta on järsku selline ja järelikult ta on ikkagi nüüd tõesti see kõige halvem siin ilmas. No jah, vaadake, väga raske on tulla ju uksis sisse ja paluda abi. Jah, täpselt. Ta ütleb, ma ei lähe sinna sentima. Just nii nad ütlevad. Tahtsin võib-olla lisada võib, et sellele kontingentile lisaks on kindlasti, mis meile praegu maakonnas kindlasti muret teevad, on need noored lapsed, kes jäävad kuidagi ka elu ammasrataste vahele. Sest need muutused, mis ühiskonnas toimuvad, on ka võrdlemisi kiired ja need lapsed, kes ei võib-olla ei ole võimelised õppima edukalt keskkoolides ja kellel on niisugused käitumishäired ja väga palju on sellised lapsi, kes jäävad praegu niimoodi kuidagi elule jalgu. Ja minu arust on see üks niisugune valdkond, mille üle me peaksime väga tugevalt mõtlema ja neid lapsi aitama uuesti jalule saada. Et see on niisugune probleem ka kindlasti. Sest on need eri õppeasutused, mis meil on, eks on nad nii nagu nad on, kui palju need siin õpilasi vastu võetakse. Aga just niisuguseid. Noorte hulgas on ka praegu ikka väga palju probleem, mis vajavad tihti peale just nimelt psühholoogi abi ja niisugust õige aegset abi. Sest kellelegi ei ole ka see uudiseks, et meil on ka suitsiidide arv noorte hulgas päris siin. Aga mille poolest? Ja arvati, et psüühkoloog võiks paremini aetada kui teise. Ta vast oskab. Ta on välja õppinud selle alal. Meie oleme selleks kodu kootud. Ei, muidugi selles suhtes ma olen nõus, et ega öeldakse, et terve talupoja mõistus aegalt paeg asjad palju paremini paika. Ma olen sellega ka nõus, aga võib-olla mõnes lapses või mõne kriis on ikka nii sügavalt, et pärjad seksuaaltöötaja või inimesele jääb natukene.
Ja. Ja tänav on juba esimesed kaksikud jälle käes ja noh, ikka rõõmu kui palju. Materiaalne probleem paneb ikka väga paljud vanemad mõtlema, et ei ole lihtsalt võimalik. Tähendab, see laste sünnitamine toimub siis juba teiste laste arvelt, kuna kõik muretsevad selle pärast, et kuidas saaks oma lapsi koolitada, kuidas saaks neile haridust anda ja ei julgata lihtsalt muretseda rohkem lapsi. Eriti nendesse kodudesse, kus võiks nad just olla, kus on võimalused võib-olla paremad neid arendada ja kus oleks, kust võiksid tulla sellised targemad ja tublimad lapsed, helgemad pead. Materiaalne asi paneb palju paika. Tegelikult mida väiksem laps, seda palju. Ikka üks väike laps võtab palju rohkem üles kui praegu, kes sünnib, siis need laste riided on niivõrd kallid. 90 krooni mingi sipupüksid ja ühesõnaga, ta on kindlasti kallim kui suurem laps. Ühesõnaga, ja kui kõik peaks... Ütleme turumajanduslikult väike lapse oma hind on. Ja näiteks kui see laps on allergiline ja ta peab sööma toite segusid, siis ma ei ütleta, et ta sööb kindlasti kolm korda nii palju, kui on näiteks see pisike toetus, mis saab. Tõhesnaga. Hakkame see tegema uurimused Tartu Vere laborita koos, et kui pääniks on lapsel, see on sotsiaalministeeriumi üks projekt, et sellest osaga välja arvestada, et pääniks üldse teiste riigi laps. Kui kalliks ei uurit vähem? Ma ei julge nimet või seda summat öelda. Kui ma nüüd ei eksi, siis äkki oli kuskil 50 000. Sellest arvust vajalt. Ei garantee või tähendab, ei ütleks. Ei tea täpselt, kui see on minu. Kallis on lapsed. Siin võib-olliselt numbril võrduseks, kui eelmine aasta riiklikes lastekodudes mõnes kohas oli ühe lapse ülalpidamiseks. Läks kuskil 60-70 000 aastast, kuna see lastekodud lihtsalt oli niimoodi ebaekonoomne. Siis on ka väga... Ja kui raha on vähe, siis üks kõik, kuidas seda ka jaota, jaotamisest raha juurde ei tule. Aga teda võib muidugi arukamalt jaotada. Ja sellest ära pikane just rääkisin. Sest see on ikka meeletu kulu, kui nende arvude taga on tõeliselt krooni. Istuvad krooni lapsi kohta riigiasutuses. Ja see kõneleb muidugi sellest, et riigiametnik on praegu Eesti Vabariigis täpselt nii sama roll nagu ta Vene ajal. Kui me siin tulime sellele järelmusele, et 5000 krooni on natukene palju rohkem kui 230 krooni. See oleks võiti ametniku esimene ülesanne. Mõelda, kuidas seda võimalt saab teatada. Järjestelid on tegelikult selleks valmis, et praegu keskselt hakkada sotsiaalpoliitikat teostama, sest ma mõtlesin praegu võtan taas eelarvete koondetele näiteks ja uskuge omanjusest eelarvetest väga palju raha siiski haridusele ja ka sotsiaaltöö ja vastelpäeline. Tegelikult ma arvan, et nüüd siit oleks vaja riigi poolt tõesti see pööre ära teha või muudutus. Ja siis need erinevad sellised variandid nagu ka see, et näide sinna tooksid selle lahenduse võib-olla meile kätte. Sest praegu on tõesti see lükkumise aeg. See on päev, millel ka daamid võivad meestele hilmi kinkida. Mutiklubi poole pealt
üks väike lille õiekene. Ja ta pani vist sinna ümbrikusse meie tehtudest fotosid. Need jääb hiljem meenutama. Muidugi tahab ise endal natuke reklaami ka ikka teha. Ja me tegime siis oma väiksed pastad liiatsid. Nii et nüüd prouad, jah, tuletate meelde. Prouad siin jagavad mõtiklubi pliiatsin. Me püüame kangiste pealinnale järgi. Seda leid. Mina olen meie lapse ema ja mul on tekkinud peasi mitmesuguseid mõtteid. On kirja need, et leiad aega läbi lugeda. Ja meil. Ka Põltsama suuruse linna kohta üks mõtlikub. Näeks Eesti praegu juba hoopis teist välja. Te ei tea, kuidas Eesti praegu teie eeskuju vaja. Ja kui vastab tõele, et televisioon te vastu huvi ei tunne, ma ei, mitte meie, et perefondist oli just, et perefond on kõtegeleb nende üritustega ja et kutsutakse kohale, et televisioon ei tule nendele üritustele. Ega ajakirjandus on huvitatud sellist pereüritustest. Meie ei ole endale televisiooni kutsunud, ega ei ootagi seda. Aga küsimus oli vabariiklikusse Eesti perefondi päevast, mis toimus Narva Jõesuus, kus oli palju lapselist pered koos ja seda isegi ajakirjandus ei valgusta. Meil on natuke kurvad. Meil kes ka üks esindaja, üks palju lapsele nemase. Põlepondi esindajad ise olid ka kõnetud sellele. Seal ilmselt ei lastud autused õhku. Ja, mis teha või? Ajakirjandus tunneb paukuvalt ja muude asjade vastu rohkem. Skandaalide vastu. Tehke üks korra üks skandaal. Ei, nüüd seda ei hakka tegema. Me oleme rahumeelsed. Ma ei mõtlen seda tõsis. Te rääkisite teile väga meeldis sõna, tugev löögirusikas ja ilma selle, et ta täna ei saa. Eriti teisugune tore mõtiklubi. Nii et ma soovin teile ka edaspidi niisugust tugevat löögirusikat. Aitäh. Entus äsken meil on. See aitab, jah. No seda tunda. Aitäh. Ma nüüd kätte ei saa anda, mul on siin lugupeetud seltsimees. Jah. See oli vana Eesti komme, et alati ainult reisile kaasa. Mõtiklubi. Nägemisele. Nägemisele. Vastu! Nägemisele. Nägemisele. Teil on juba kiirel. Oot.